semakin larut. Menerima kabar nan urang sampaikan, mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam. Dehi dui den bansai di parantauan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam. Bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan burak pinto lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan duang balahan badan delah bidayo nan jo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Dehi dui den bansai di parantauan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam. Bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan burak pinto lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan duang balahan badan delah bidayo nan jo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan burak pinto lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan duang balahan badan delah bidayo nan jo upayo nyampang takadia mendedi